Te bekkunore juju ar pattoro toro. Te ibet olode gold-ot trade gocchongede. Mui already trade loi uriyong gold-ot. Iyot entry loyong. Idu entry loyong. Target olode mor, target olode swing trade longotte de. Target olode 128 dollar, te SL olode 50 dollar. Judi iyottun judi rejection aide oi, mui close gurim de. Te senette mane already trade loi uriyong, honge loyong sin do ei logic ani bangi dongor. Te 77 dollar soler. Te video bo gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guriba. Te ibe olode hette mui iyot down trend loyong, sen karonan bujei dong. Te sob somoi tumi digibade iyot, iyone forex marketot. Forex-ot original breakout ole original breakout oi. Hintu Indian marketot breakout ole ekkena SL-un hebatte henting gore, hintu mane original breakout dora no jai de ai de. Te forex-ot olode original breakout oi. Te target dageyonge idu. Te iyen complete ole mor close oi jebo trade togegai. Te iyottun judi ekkuno reversal green candle ode mui close gurim de. Hette bile je 0.5 level ekkana kora level de sibe de, senette mui iyottun close gurim de. Te hette bile 0.5 level mui hingi baneyong. Te iyottun trend line dong, idu songso. Te ibet ikko 0.5 level lo age, 0.5. Ibe judi green candle ode oi mui trade to close gurim. Te igun ole hilli trade loyonge sigun, igun hilli win gocchong, sigun win guri puriyong. Te ecche ikko guri trade longotte mane ikko guri 91 dollar soler. Te mor target do one, target olode 128 dollar. Hette bile iyot target rageyong. Iyottun ikko reversal ebar sombhabona agede de. Ei level-ottun. Hette bile ei level-ottun ikko reversal sombhabona agede. Te senette trade loyonge de. Jemon iyot so, iyot uguredi je toledi ecche, iyottun reversal loye. Ta dhoro iyot hono iye nei. Te iyottun ikko mane iyottun buy ebar sombhabona, iyottun buy ebar sombhabona agede ai, te senette. Dega jok target complete oi noi. Te Indian marketot F&O trader, Indian stockot ekkena trade mui lom na no lom, na forex-ot sigim, ba trade lom nahi na Indian marketot do trade lom, sin babangotte ekkunu. Hette bile cryptocurrency do lo pariba, link-an age. Tumi description-o toledi link-an cryptocurrency sibe do create guri guri tumi siyottun trade guri pariba. Te babangotte Indian marketot te F&O manan, mana tax barei dedon, tax barei dedon degongotte, senette mane ekkena Indian marketot degile ekkena trade no longotte ai. Hette bile mana news-ani onekkani news degongor. Sibettun RBI-ttun gom gom news noi de ai de. Jigun trader agon sigunotte gom gom news noi de ai sigun. Te iyottun mui SL-o henting gorong, lab ole 50 dollar tenga lab obo. Uguredi gele 50 dollar tenga lab obo. 54 dollar. Modified gorongotte ai de. Ar target-an complete oi na noi. Te iyottun mor SL-o do, siyot SL nei ar. Hobona target-an. Te ar uguredi gelegoi 54 dollar lab oi jebogoi. Te senotte Indian marketot mui mane igilli trade no longor henne mui video no dongor. Hintu thik age direction ani iye gorer. Te thik age 5760. Uguredi gelegoi, iyottun uguredi gelegoi mor trade to close oi jebogoi. Te tar 54 dollar mane obode ai lab. Te mor target do ebo complete no or, dega jok hi oi. Te siyen ai. Indian marketot je video no dalim, no dalim, ekkena news ani gom gom news ejok, te dalim ai. Te barik news ani gom gom news noi de. F&O trader, ami do F&O trader do, option buying do. Te amatte bej mane problem otte ai. Ette bile problem or. Agedi ami Bank Nifty judi trade guri di oi, 10,000, 6,000 tenga loi guri pare. Porobottidi jemon news ani jemon jiyani guri news ejer, porobottidi pura ekko lot lodeyo 50-60 hajar tenga lagebo de, selo dokken gurinei. Te senette Mui egele hub trade longor. Helle to Bank Nifty bot jemon icche trade lolong. Sen degang. Icche trade loyonge, sibe degang de. Target complete oye. SL patte heye, then next je trade to target tan complete oye. But iyot noi, iyot mui hadeyong, te iyot degong. Donnot. Ei. First-e do mor ibet SL heye, puttot hette bile mui iyottun toledi jekke big candle oye, big bar candle, te mui iyottun toledi leyong, te sittun no jai, te iyot loss oye. Te next trade-to ibet lab oi jeyegoi de. Te iyot trade loyong, te SL mor, SL ei 70 tenga lab oye, hintu SL jeyonnoi de mor, prothom digedi trade-ot iyot SL jeyegoi de 20 tenga, te prai 50 tenga moto lab age te ai de. Te judi lot loyonge dibe, dibe olode 50 tenga guri ole yo hodok. Te iye gurile pai. Hoda hoda dibe olode 15 into 30, 30, te 15 tenga guri olode 50. 0, 0 into 0, 0, tin baja 15. Prai 1500 tenga moto lab oyonne ai de. Te iyan Bank Nifty bot ai de. Live-ot sigo bebon lok, sigo, sigo, mui tomare hong. Live-ot judi sigode oi, tomatteo lab. Iyeni. Judi sigi parode oi. Hette bile tomatteo lab hong. Porobottidi saguri do bottomane tumi nije degor. Saguri taguri hissu nei. Te lega porileo mane ekkena confuse tai saguri pem na no pem. Agor dinot do jigune lega sigon sigonor hono confuse no tai. Lega sigile saguri pem, gome dale sigile saguri pem. Ekko dino lega sigileo saguri pem na no pem. Te iyen do mui guarantee di parim, iyeni jodi tumi sige porede oi, knowledge-o pije paiba, bar bar hong, knowledge-o pije paiba, iye pije no paiba. Te iyot ikko level baneyonge, ei level-lo baneyonge, ei level-lo so, 1 minute-ot gele ittun reversal heye sede. Ei se. Degila? Iyot level baneyonge noi, se level-ot jeinei reversal heye noi. But mui 5 minute-ot trade longor jogon, 5 minute-ot, senette mui iye gocchong iyot de. Te target-tan complete obar somoy ejer. 108 dollar, 105 dollar. Prai 9000 tenga moto lab tebo de ade. Te igun mui atte guri grow guribar semme, mui iyot withdraw no gurim ar. Atte gurinei grow guribar semme ai. Te iyot mui SL iya, iyebo 60 dollar baney dong de. 60 dollar. Te 85 soler, 60 dollar noi, 70 dollar baney dim. Atte atte mane trail guri guri jangotte ai de. Trail guri guri jangor. Te target-tan fulfill ole olo. Te sidikken guri trail lo porede ai. Trading sidikken guri o lab gura porede. Te mui target-tan aro toledi lamei dem ikkunu. Trail guri guri 140 dollar baney dong. Trail guri guri jangotte ai de. Ei sidikken guri trail guri guri hodok dollar lab pangoi se dega jok. Video ekka post gorong. Te iya, judi 135 dollar ole aro modified gurim de. Modified gurinei toledi aro nejemmo mui. Ette bele sidikken guri trail lo pore, SL itu judi trail guri guri no jacche oi, mane boj gurinei profit no paide ai de. Te ibe mui 70 dollar-ottun 114 loi jar, mui 80 dollar baney dim mui, ba 85 dollar baney dim. 85 dollar. SL lo helo, je profit otte, SL lo no heleyo, te toledi move pan pem. Te siyeno hi gore dega jok. Te jiyot mui target-tan iye guri rageyong, 85 dollar close oi jeyegoi de. Te 85 dollar profit-ot agong ede. Hissu no obo, mui ar trade no lom ar. Te mor ikko trade complete oi jeyegoi, video ekka lamba oye. E singine mane judi market tan iye gorede oi, e singine honge tomare, tumi mane iye guri guri jo. Te e siyen ai de. Te mane ekkon comment mane icche de ai. Tui je iye gorotte siyen guri money management an bile mane thik nei mor money management an singine hotte ai. Thik age bei, to hodan mo tenga money management an thik nei, mui nije hobor pang. Hintu mor ekkena puron oye nitte mui money management an iye nw mane thik nei de ai de. Mui hitte bile mane trade gotte gotte bej oyene mor mane iyebo agede ai. Te senette mui ekkena profit ot agong. Hintu jigun jigun beginner agon, sigunotte mui tomare hongotte, jigun jigun beginner agon, sigunore hongotte ai de, money management an prothom digedi jekkene hette bile mor do bej oi jeyegoi bei, tenga mor ikkunu mui earn gorongor ekkena motamoti, mor senotte bej oi jeyegoi mui money management an ekkena thik nei. Te jigun jigun prothom digedi guribak, jigun jigun tenga mane 5000, 10,000 loi tenga loi ebak, sigunor do hono mane money management ani thik no ragele tengagun sigun loss guri jebakkoi. Hintu iyen do mui igun loss gurileyo mor next aro borebar tenga agon, enette mui money management ekkana lab pan ekka bej pang, bej pang biline mane iye goronge ai. Video bo jodio tore tui je se comment an gocchocche, mor je satisfy mui tomatte money management gurine henge video banan sedokken gurine mui tomare iye guri dim de. Te porobottidi se next video bo pebade ai de je ecche hille bidire se video bo upload guri money management ano bidire bebare upload gurim ai. Te siyen ai. Te bekkunore juju ar patturu turu janene mane mui video bo etto guri dongor. Video bo gom lagile like guri diba, gom no lagile dislike mari diba de ai de.